Жоқ, осы сайдым деген өлеңді мен университетке түскенде алғашқы жылда жаттағам. Мындай түркше үйреніп, қызық болып жүрген кез ғой. Прям мындай бір тыңдап ақ жаттап алған едім. Бірақ уже көп болды айтпағаныма. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Sormadım ama kalbimin yan yana. Sarmadım belimden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gün